Phre achiklo niphai 31 arni, lakha 25 Nilip MAC constituency keparlopon Koilamati angkang pen kahelo kilometers 30 sose Panjan ahavar along Poisa Ingti arong along rong asar pen chenglok don mekar kedo-an cherap chetosi tovar kaselam thengpi aklim ke-e lapen kepangthir asai kedengpon. India detpi Prime Minister Narendra Modi kejapon BJP asorkar atum ningkan 9 sose kechari plengpon-etlo. Lasonsi Assam alongri along Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma kecharipon BJP asorkar sitame ningkan 7 sose pleng-etlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council along CEM Doctor Tuliram Ronghang kejapon BJP asorkar tame ningkan 6 sose kecharipon plengthu-etlo. Delhi, Tezpur lapen Diphu along anta BJP asorkar si ingtangkring pen non amat ke charibomlo lapen khiponbomlo. BJP asorkar atum kaike kachingthur lapen kapaphrangponji aphansi sai keklem pu bonsitame ongdung ahavar along ke nonpu anta kachingthur asai keklemponji kalisi kachingthurji angring anta avelang. Karbi Anglong Autonomous Council arlo kadokave pangrumpet pen constituency 26 do. Laso angbong pen lakha 25 Nilip MAC constituency keparlopon Panjan ahavar Poisa Ingti arong sitame kedamtang 1951 aningkan malom pensi rong chokimlo. Halaso ahut ke don 70 vet. Halaso ahut rong asar amen lake kelongcheng lake karlitang Poisa Ingti henlo. Vangbom vangbom pen pining an abangke labangso rong along don 60 sose plengpontanglo. Bonsitame ningkan 70 sose kachobochettang arong along nonpu anta kachingthur avarmon kepalepon thekponlonglelang. Labangke nelitum ke okor nelitum Panjan pu kalilo. Hodo Tarapung sitame aning kejangje si aseng angdungdunglo, ako nelitum ta lason athaklo, ne patherak meme, lasonsi nelitum ta arong tin ta pupetlo. Athe long-e nang kesom ahut abangke kopilo. Long-e nang kesom ahut alangli MP Biren Singh Engti, Horen Sing Bey, alangli kachechak ateng pulote. Alangli kachechak ateng, Horen Sing Bey kachechak ateng pulote. Chiklo jonthom angbong si nelitum Poisa Ingti to Tarapung atovar kepatangdetji pusi nelitum along mei ahongjai alongsi ningje tekanglo alangli. Karbi Anglong Autonomous Council along Nilip constituency pen MAC Pabitra Rongpi ahem pen kahelo kilometer 2 sose chot anvetlo. Kilik aphrang jong rong asor atum pen vote kerek amei kepadopon ahut lamchak kepipon ke tovar selampo, therang kethak avarsai piponpo, delong kimponpo, se kachelangji aphan tebokhet medical sub center pipo. Lapen akaprek ason ason alamchak pidet pen pini arni ningkan 6 sose plengdet aphi ta thang akerap pipe, non amat PMAY-G ahem hum kethom longdun lapen Orunodoi akejoi pen bang kethom atum avarsai longdun la anvetlang. Interlocking atovar ta nelitum arong aphan ke nangpipe pusi rat atum MAC Pabitra Rongpi aphan jongpon. MDC mate ilitum Nilip along jitu just non council along chairman dodunbom alangliphan tame nelitum chiningri abang lapu henlo. La just non Ramdekhe along sub center along doctor lapen nurse do nangji, lapen Tuso rong, Sarthe Tuso rong pen Poisa Ingti arong an abang culvert kevak lapen ali kahingno an abang sen kever non ajat non ajat akam henlo tame nelitum aphan nangklem pinang. Non prapjin pen jongsi nelitum Poisa Ingti arong aphan lamchak kipi ateng pen chepaklangponpe pulote sodak pen chesongji lapen kevangji MP akilik along ke vote pipe lapen cherapdun thekthelo puta Poisa Ingti arong asar Borson Ingti lapen rong arat atum pen ningjepon rinti. Labangso arni pen ta ha neliphi neliphu adin arni ahut pen ta nelitum Dehri pen, lapen Panjan adak ta nelitum lason athak kene tovar kesoi, tovar kepi kepan, kesoi kepan laso kechingthum, tovar pan chingthum lahai la angdeng ta nelitum klempon. Kevangji aningkan abangke Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 50 kechok mate Sertalin ketalon ponpo. Laso along aluhi sarpo aman pen India Prime Minister Droupadi Murmu sitame nangchetongdunji lapen somindar adang pen sitame kejui kelang abangphu abangphi atum sitame Karbi Anglong nangkahumriji aphan kachesik dolo. Lasi labangso nangkahumri ahut Karbi Anglong sitame klarvet lapen ingthir jirpo kepaklang ponji aphansi jasemet tovar pan tovar soi pu athepi enpon pen Poisa Ingti arong arat atum chingrumpet pen methang arong along rat asai dengponlo. Itum arong aru pen ta chepaklar ponlo pute mesenji pusi ningthepon, athema imethang arong aru kepaklar pulo tangte lake akenangsot lo. Athe bang itum Karbi Anglong kevang pen jongsi nelitum dak habit angsi jongsi bang atheklong pulote kopi koson ma. Bai atum arong ke Karbi Anglong pusi kipu pusi inglong ke inglong angse tema seta rong rup ajo an abang ke me ponsen nang pu kematha ponsi nelitum la labangso asai abang edeng ponlo. Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.